Miren esta impresionante escena captada en cámara, una serpiente totalmente inofensiva para el ser humano, depredando a la serpiente más peligrosa de Centro y Suramérica, depredando a una Bothrops asper. La serpiente que la está depredando es una Drymarchon melanurus, una serpiente que no posee veneno, que es completamente inofensiva para las personas, pertenece a la familia Colubridae, y algo muy interesante con esta serpiente es que tiene resistencia al veneno de las talla X. Además, la caza por constricción, es decir, se enrolla en ella, la aprieta, la asfixia y procede a depredarla.